Je vais encore voler le roi. Le visage de sa mère changea. La peur envahit son regard. Non, tu vas beaucoup trop loin. Elle s'approcha, la voix tremblante. Nous devons quitter ce village avant qu'il ne soit trop tard. Sambeyel la regarda, calme, impassible. Fais-moi confiance. Avant l'aube, avant que le village ne s'éveille, Sambeyel était déjà dehors. Les rues étaient désertes, silencieuses. Il se baissa et ramassa de petits cailloux. Un par un, il remplit un petit sac. Le plan de la forêt. Il s'enfonça profondément dans la forêt, loin du village. Là, il trouva un grand arbre, haut, robuste, caché. Il y grimpa et plaça le sac de pierre tout en haut. Puis, il rentra chez lui, comme si de rien n'était. La nuit du pouvoir, quand la nuit tomba, Sambeyel se remit en mouvement, silencieux, comme une ombre. Il entra dans le palais. Aucun bruit, aucun faux pas. Le roi dormait profondément, paisiblement. Sambeyel s'approcha. Avec précaution, il chargea le roi sur ses épaules, pas à pas. Il le transporta hors du palais. Aucun garde ne le remarqua. Aucune porte ne fit de bruit. L'arbre, il atteignit la forêt et attendit. Silence, obscurité. Puis, le roi se réveilla, confus, effrayé. Où suis-je? Avant qu'il puisse bouger. Une pierre le frappa. Il regarda autour de lui, pris de panique. Qui est là? Une autre pierre, plus violente. Le roi trembla. Est-ce que c'est Dieu? Des ombres au-dessus de lui. Une voix s'éleva, calme, maîtrisée. Oui, c'est moi. Tu es ici parce que j'ai quelque chose à te dire. Écoute bien. Cesse tes agissements contre Sambeyel. Silence. La peur envahit la voix du roi. Sambeyel, le fils d'un voleur. Une autre pierre le frappa. Non. La voix se fit plus forte. Plus jamais. Tu ne l'appelleras plus ainsi. Son nom est Sambeyel. Souviens-t'en. Le roi déglutit difficilement. Oui, monseigneur. Sambeyel continua. Écoute bien. À partir d'aujourd'hui, tu cesseras d'humilier ce village. Plus de peur. Plus d'injustice. Le roi acquiesça rapidement. Oui, oui. Sambeyel se pencha en avant. Demain, tu convoqueras une assemblée. Devant tout le monde. Tu honoreras Sambeyel. Tu lui témoigneras du respect. Et tu l'autoriseras à épouser ta fille. Le roi se figea. Une autre pierre le frappa. Oui, je le ferai. Et encore une chose. Tu lui donneras une part de ton royaume. Le roi ferma les yeux. Vaincu. Je le ferai. Le silence revint. Puis, Sambeyel se glissa derrière le roi. Il lui toucha doucement la tête. Le roi retomba dans un profond sommeil. Le retour, comme un fantôme. Sambeyel le porta de nouveau, à travers la forêt, à travers le village, jusqu'au palais. Il le reposa dans son lit, exactement comme avant. Même l'épouse du roi ne se réveilla pas. Sambeyel recula, le regarda une dernière fois, puis disparut dans la nuit. Le lendemain, le soleil n'était pas encore complètement levé, mais tout allait changer.